Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон ӕппӕт дунейы нысан кӕнынц сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон бон. Ацы бӕрӕгбон ӕрвылхатт стыр ӕхсызгонимӕ фӕнысан кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны стыр кад ис сылгоймагӕн. Уыдон егъау хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Дорогие женщины Осетии, дорогие соотечественницы, от всего сердца поздравляю вас с замечательным праздником, Международным женским днем 8 марта. Глубоко символично и знаменательно, что вам, дорогие женщины, посвящен один из первых дней весны, времени, когда все живое празднует окончание суровых зимних холодов и начало возрождения природы. Этот прекрасный день, наполненный яркими лучами весеннего солнца и теплом ваших улыбок, стал олицетворением торжества любви, добра, глубокого уважения к женщине и к материнству. В этот день мы дарим цветы и самые теплые поздравления представительницам прекрасной половины человечества, которой самой природой определена великая миссия – продолжать людской род, быть идеалом добра, заботы и красоты. Ваша мудрость охраняют домашний очаг и учат руководить трудовыми коллективами. Ваше терпение помогает переносить тяготы повседневной жизни. Любовь и забота воспитывать детей и внуков. Вы хранительницы нравственных ценностей народа. Благодаря вам, дорогие женщины, продолжается преемственность культуры и родного языка, благодаря которой мы на протяжении всей истории народа сохраняем свою самобытную культуру и неповторимое национальное лицо. Наравне с мужчинами женщины вынесли на своих хрупких плечах всю тяжесть борьбы за свободу родной Осетии, совершая подвиг самоотверженности всей своей жизнью и вдохновляя своей стойкостью защитников Отечества. Безграничная благодарность за этот подвиг всегда будет жить в наших сердцах. Дорогие женщины, мы бесконечно благодарны вам за материнское тепло, за любовь и нежность, за самоотверженный труд и терпение. Примите нашу искреннюю благодарность за все, что делается вашими нежными женскими руками. В этот замечательный сегодняшний праздник желаю вам всегда быть столь же прекрасными и любимыми, всегда сохранять ваши замечательные качества, благодаря которым жизнь наполняют радость и сердечное тепло. Вместе с вашими родными и близкими желаю всем вам доброго здоровья, благополучия, счастья, радости и любви. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номӕй президент Бибылты Анатолий цардӕмбал Куымӕридтаты Линдайӕн сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Куымӕридтаты Линдайӕн ма раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин ӕмӕ Абхазы президент Аслан Бжаниайы номӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов сылгоймӕгты хсӕнадон бонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийы цардӕмбал Куымӕридтаты Линдайӕн. Арфӕйы фыстӕджы дзырдӕуы, зӕгъгӕ, сылгоймаг кӕддӕриддӕр у бинонты ӕнгомгӕнӕг, йӕ уарзтӕй тавӕг ӕмӕ раст фӕндагыл ӕфтауӕг. Уважаемая Ильинична, разрешите по поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина поздравить вас с 8 марта. Он сердечно вас поздравляет с замечательным весенним праздником, Международным женским днем. Во все времена женщины бережно хранили тепло домашнего очага, щедро дарили близким свою любовь, нежность и заботу, делали наш дом и мир добрее и лучше. Желаю вам, Линда Ильична, здоровья, успехов и удачи. И по поручению президента вам, пожалуйста. Ацы рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ дидинтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ Марат Кулахметов загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустины номӕй дӕр. Хӕларадон Республикӕ Абхазы президент Аслан Бжаняйы номӕй та дидинтӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕтӕ ракодта Абхазы Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Элбачиты Алан. Семейного благополучия и исполняя сами заветные желания. Живите долго и счастливо. Прошу принять. Спасибо. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн ма дидинтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадийы бинойнагӕн дӕр. Уыдон уыдысты Михаил Мишустин ӕмӕ Абхазы Республикӕйы премьер-министр Александр Анквабы номӕй. Президент Бибылты Анатоли дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ацы райдзаст бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ дидинтӕ балӕвар кодта Кокойты Тамарайӕн. Счастья и благополучия в семье. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты журналисттӕ дӕр. Отаты Алена, Остаты Зауӕр, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Дзырд цыд бӕрӕгбоны историйыл, афтӕ ма раздӕр сылгоймагӕн йӕ бартӕ куыд къуындӕг уыдысты, ууыл. Фӕлӕ ныр уыдон нӕлгоймӕгтӕ ӕмрӕнхъ кусынц алыхуызон професситӕм. Сылгоймаг ӕгъдау нӕ царды, цыма ис рӕсугъддӕр зӕххыл, куы бахуды мидбылгӕдзӕмӕ, уӕддӕр нӕм ӕрцӕуы цӕры. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны цытӕн Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Хайад дзы райстой дыккаг астӕуккаг скъола ӕстӕм ӕмӕ фарастӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ирон ӕхсӕнады сылгоймаджы фӕлгонц кӕддӕриддӕр уыд кадджын. Уый йе гъдау ӕмӕ уагахастӕй хицӕн кодта иннӕ нациты сылгоймӕгтӕй. Ныййарӕг мад нӕ сыгъдӕг уды бармӕ ды радтай цардмӕ рухс фӕндаг мӕнӕн. Дӕн амондджын, ӕз алы бон дӕ рухсӕй, дӕ фӕрцы лӕгъз мӕ цардвӕндаг хӕтӕн. Залы ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта профессор Плиты Гацыр. Абоны бӕрӕгбон, марты бӕрӕгбон, сылгоймӕгты бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын хъӕуы, хуымӕтӕг бӕрӕгбон нӕу. Ӕмӕ алы нацийӕн дӕр, ӕрмӕст ирӕтты бӕрӕгбон дӕр нӕу. Ӕз нӕ зонын, магазин хастӕр нӕ зӕгъдзынӕн, зӕххы къорилӕй кӕцы наци кӕнӕ адӕмыхатт нӕ нысан кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ йӕ равзӕрд уартӕ йӕ Чикагойӕ ӕмӕ уырдыг ардӕм. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Клара Сеткин ацы хъуыддаг кӕй сарӕзта, уый историйы баззади. Ӕмӕ алы наци дӕр ныхъхъуыды кӕны, йӕ бон цас у, мӕ къухӕрмӕг цас и, уымӕй йӕ нацийы сылгоймаджы царды фӕндӕгтыл. Раджы заманы сылгоймаг уыд ӕбар, бирӕ цӕмӕйдӕрты ӕййӕфта дӕлдзиныг, ӕфхӕрд, фӕлӕ уыйхыгъд абон слӕуд нӕлгоймаджы ӕмрӕнхъ алы фадыджы дӕр. Алы куыстуаты дӕр, алы бӕрнон бынаты дӕр сылгоймаг кӕны нӕлгоймаджы ӕмрӕнхъ йӕ куыст. Ӕгӕрыстӕмӕй ма рахызтысты спортмӕ дӕр. Ис сылгоймаг штангисттӕ, футболисттӕ ӕмӕ боксертӕ дӕр. Мӕн фӕнды зӕгъын гъӕуи, ӕма нӕ чызджытӕн иууыл сӕйрагдӕр сӕ уды цы уа дыууӕ сӕйраг миниуӕджы: уӕздандзинад ӕмӕ ӕгъдау. Уыцы дыууӕ миниуӕджы адӕймаджы куы уы, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъомыладыл фӕхӕст уыдзӕнис. Хорз хъомылгӕнӕг ын куы уа, хорз хъомылгӕнджытӕй та Ирыстон хъуаг никуы уыдис рагӕй абонмӕ. Ирыстоны сылгоймӕгтӕ кӕддӕриддӕр уыдысты хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст, ӕмӕ ныл уӕззау рӕстӕджытӕ куы скодта, уӕддӕр уыдысты раззаг рӕнхъыты. Цыдӕриддӕр фӕндӕгтыл нӕлгоймаг рацыд, уым сылгоймаг кӕддӕриддӕр лӕууыд йӕ фарсмӕ. Залы ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгты номыл хъуыст бирӕ хорз ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы директор Кокойты Валерия бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон боны цытӕн уагъд ӕрцыд конкурс Емардзӕ чызджытӕ. Скъоладзаутӕ ерыстӕ уагътой, чи хуыздӕр рӕхсы сылгоймаджы митӕм, чи хуыздӕр бахойдзӕн, чи хуыздӕр бафснайдзӕн, чи хуыздӕр ӕркафдзӕн, азардзӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлахиздзау ссис Амазонкӕты командӕ. Цхинвалы презентаци уыд фыссӕг Уӕртаты Аланайы чиныг «Забыть Кавказӕн». Чиныджы ахсджиагдзинады тыххӕй ӕрдзырдтой республикӕйы зонад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй чиныджы тыххӕй ӕрдзурын хъӕудзӕн тымбыл фынджы фарсмӕ дӕр. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы презентаци уыд уӕрӕсейаг фыссӕг ирон сылгоймаг Уӕртаты Аланайы чиныгӕн. Ахӕм номимӕ «Забыть Кавказ», зӕгъгӕ. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны зонад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Мадзалы уалдзӕг Дзугаты Къоста банысан кодта, чиныджы автор цы стыр куыст бакодта, цӕмӕй ӕппӕт Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадон аренӕйыл дӕр хъахъхъӕна Хуссар Ирыстоны интерестӕ. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг Абайты Зара банысан кодта, зӕгъгӕ, Уыртаты Алана йӕ чиныджы цы фарстытыл дзуры, уыдон ахсджиаг сты махӕй алкӕмӕн дӕр. Ну, я ее называю Аланкой. Аланка и Аланка. Я ее знаю, если не девочкой, то юной девушкой еще. И что самое главное, что нас друг к другу как-то повлекло, это ее неравнодушие. Равнодушие, наверное, самое страшное, что может быть в характере человека. Об этом говорит и Библия. В Библии не один раз сказано, что самое страшное не горячее и холодное, а вот это среднее, это равнодушное такое. Ахуыргонд дипломат ӕмӕ паддзахадон архайӕг Джиоты Мурӕт стыр бузныг загъта авторӕн йе стыр куысты тыххӕй. Уый загъта, зӕгъгӕ, Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн ахсджиаг у, цӕмӕй ацы чиныг бакӕсой ӕмӕ сахуыр кӕной нӕ фӕдонтӕ. Огромное спасибо. Я даже с сожалением скажу, что вот таких авторов не очень много. Вот в современной, так сказать, в современном информационном пространстве. Но, слава богу, есть несколько имен, пусть даже не стопроцентно этнических осетин, но делающие для Осетии намного больше, чем мы, этнические осетины. Это вот наполовину, скажем, осетинки, это и Уртаты, это Ирина Таболова, я еще мог бы назвать несколько имен, которые действительно очень много делают. Мадзалы кӕронбӕттӕны бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕхӕдӕг автор. Хуссар Ирыстоны уӕззау хабӕрттӕ куы райдыдта, уӕд ӕз уыдтӕн Уӕрӕсейы. Мӕ зӕрдӕ йӕхи къултыл бахоста ӕмӕ мыл мӕ дуне батар, зӕгъы Уыртаты чызг. Ӕз иу уысм дӕр мӕ зӕрдӕйӕн бар нӕ радтон, цӕмӕй Ирыстон банымайон дихыл. Мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ у иу Ирыстон, зӕгъы зынгӕ фыссӕг. Это мероприятие мне дало больше, чем вам. Вот, ну, как бы, для души. Я очень много лет хотела вот этого соприкосновения, то есть с теми, кто воевал. То есть я их не знала, не ощущала. Не, я только слышала, что вот Парпат идет один на этот БТР, вот такой он, что мне сказала Жанна, даже как там такой парень есть. И я, наконец, сомкнулась все это. Вот то, что я писала, там очень много о Южной Осетии. Я ничего не придумываю, и не надо придумать. Вот эти темы садятся вот так. Понимаете, вот я пишу жизнь, но пишу своим стилем, и вот в этом я побеждаю, вот в этом. И мне не надо темы искать. То есть я поняла, что, наверное, это угодно каким-то высшим силам. Кӕронбӕттӕны презентацийы хайадисджытӕ загътой, зӕгъгӕ, хъӕуы ӕнӕмӕнг ноджыдӕр иу тымбыл фынг ауадзын, цӕмӕй бӕстондӕрӕй базонгӕ уой чиныджы ӕрмӕгимӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны нывкӕнынӕй уагъд ӕрцыд конкурс. Йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уый тыххӕй уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцыд конкурс «Волшебная кисточка-йӕн». Конкурс уагъд цыд хицӕн кары ӕвзонг нывгӕнджыты хсӕн. Уыдон сӕ куыстытӕ сыххӕст кодтой дыууӕ темӕмӕ гӕсгӕ «Диссаджы бӕстӕ» ӕмӕ «Мӕ уарзон галуан». Конкурсы девиз уыд «Дворец мой дом, и в нем я хозяин». Конкурс ӕртӕ хицӕн кары сывӕллӕтты хсӕн уагъд цыд дыууӕ этапӕй, ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ иу куыст хъуамӕ сыххӕст кодтаиккой ӕнӕ ахуыргӕнӕджы ӕххуысӕй. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ чингуытӕй. Ребят, которые вышли на первое место. Валиева Елизавета. Она победила в младшей возрастной категории. Тема «Мой любимый дворец». Да, молодец, молодец. Я тебя поздравляю, Елизавета. Да? Вот, давай, вот. Смотри, Да. Что, картины ваши такие яркие, а вы такие стеснительные. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Арианна банысан кодта конкурсы хайадисджыты курдиат ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвӕг сылгоймӕгтӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Сегодня нам подарили нас такой настоящий праздник. Картины вашей работы выставлены уже здесь 2 дня. И в течение 2 дней педагоги дворца, все родители, которые приходят, они внимательно рассматривают работы и говорят: ну какие у нас талантливые дети, обязательно из них вырастут настоящие художники, их ждет большое будущее. В эту минуту, когда вы рисуете, вы бываете самые счастливые на белом свете. Пускай жизнь ваша подарит вам очень много счастливых минут, и вместе с вами, чтобы вам и вашим успехам радовались ваши родители. Я хочу поздравить всех девочек, всех мам, которые здесь есть, всех педагогов дворца с наступающим женским днем. Успехов вам, удачи, ребята, исполнения желаний. Конкурсы хайадисджытӕн, сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕ. Давайте, друзья, споем про добрые дела. Давайте дружить и всех встретить любить. Бавдисгӕ куыстытӕн къамисы уӕнгтӕ аргъ кодтой цалдӕр критеримӕ гӕсгӕ. Конкурсы темӕмӕ гӕсгӕ куыст бацӕттӕ кӕнын, хъуыдыйы оригиналондзинад ӕмӕ авторы хъуыды раргом кӕнын. Конкурсы ӕвзонг уӕлахиздзау Джиоты Георгий раргом кодта йӕ куысты мидис. Я эту картину никак не назвал, но я это решил назвать, потому что дворец — это слишком просто. А я люблю там все усложнять, мягко говоря. Нарисовал я одно, но получилось немного другое, но все равно, конечно, хорошо. Я очень люблю сюда ходить. Да, у нас, значит, здание с красными окнами. Так. Это, допустим, это я нарисовал планету, которая, то есть, упала как будто с космоса. Вот эти вот желтые, вот эти вот с фиолетовыми пятнышками, это такие червячки удачи ползут. Вот эти вот все такие пятнышки на небе, на земле, на деревьях, это все так, то есть волшебная пыль такая, то есть если ее положить в рот и подержать 5 минут, то у тебя все будет хорошо. Рисовала конфетную страну, потому что я очень люблю сладкое. И я сладкоежка. Это конфетный замок. Тут живет принцесса, а это ее сказочные жители. Кексик живет в доме Кексик, а Мороженка живет в доме мороженого. Пингвинчик раздает мороженое. Он его очень любит. И постоянно под этой красочной страной есть радуга, которая украшает ее. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, БТ Таалим, информацион рауагъд, Абон. Цъоны уагъд ӕрцыд Дзауы районы чемпионат лыжӕтӕй. Ерысты хайад райстой 30 ахуырдзауы. Уый тыххӕй хъусын кӕны районы администрацийы спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик. Лӕппуты хсӕн фӕуӕлахиз Тедеты Рим, дыккаг бынат бацахста Харибаты Тимур ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Сиукаты Батрадз. Чызджыты хсӕн иууыл цӕттӕдӕр разынд Харибаты Алена, дыккаг бынатыл ацыд Хъоцыты Камила ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Козаты Наталья. Ерысты хайадисджытӕн президенты номӕй раарфӕ кодта Джиоты Руфин. Ерысты уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемонийы ма хайад райстой депутат Тадтаты Анатолий, районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивджытӕ Хъоцыты Мендик ӕмӕ Уалыты Виталий. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.